အဟံ အာစရိယဿ ဂုဏေ သက္ကစီ namāmi bhante. Issāhaṃ bhante, Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliye Pattakammavagge āgataṃ Āṇānayasuttantaṃ desayissāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nissīdī. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Cattārimāni gahapati dukkhāni atikkāmanīyāni gihinā kāmabhogina kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāya. Katamāni cattāri? Atthi dukkhaṃ, bhogadukkhaṃ, āṇānayadukkhaṃ, anavajjadukkhaṃ. Katamañca gahapati atthi dukkhaṃ? Idha gahapati kulaputassa bhogā honti uṭṭhānavīriyādhikatā bāhābalaparicitā sedavakkhitā dhammikā dhammaladdhā. So bhogā me atthi uṭṭhānavīriyādhikatā bāhābalaparicitā sedavakkhitā dhammikā dhammaladdhāti adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati atthi dukkhaṃ. Idaṃ vuccati gahapati atthi dukkhaṃ. Katamañca gahapati bhogadukkhaṃ? Idha gahapati kulaputto uṭṭhānavīriyādhikatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedavakkhitehi dhammikehi dhammaladdhehi paribhuñjati puññāni ca karoti. So uṭṭhānavīriyādhikatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedavakkhitehi dhammikehi dhammaladdhehi paribhuñjāmi puññāni ca karomīti adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati bhogadukkhaṃ. Katamañca gahapati āṇānayadukkhaṃ? Idha gahapati kulaputto na katthaci kiñci dhāreti appaṃ vā bahuṃ vā. So na katthaci kiñci dhāremi appaṃ vā bahuṃ vāti adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati āṇānayadukkhaṃ. Katamañca gahapati anavajjadukkhaṃ? Idha gahapati ariyasāvako anavajjena kāyakammena samannāgato hoti. Anāvajjena vajīkamena samannāgato hoti. Anāvajjena manokamena samannāgato hoti. So anāvajjenamhi kāyakammena samannāgato, anāvajjena vajīkammena samannāgato, anāvajjena manokammena samannāgatoti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anāvajja dukkhaṃ. Imāni kho gahapati cattāri dukkhāni adhigamanīyāni: kihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāyāti. Ānanāyadukkhā ñatvāna atho atthi dukkhaṃ paraṃ. Bhuñjaṃ bhogadukkhaṃ misso tato paññā vipassati. Vipassamāno jānāti ubho bhoge sumedhato. Anāvajjadukkhasetaṃ kallaṃ na katti sorasanti. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.